Nyob zoo na, hnub no ces txoj ci os noj no. Qhov tim hauv kub hnyiab rau hauv thiab. Tab ces ua kub hnyiab hauv. 221 rau mus ci nqaij ci os noj. Nyob zoo, hnub no leej twg nyob ze ces tuaj peb noj os. Peb tib niag phwb zoo nraug na no kiag xwb. Pab tau phooj ywg nyob puag tim Mes Kas, hnub no nej nyob twg ces tuaj peb noj nqaij txhiab nqaij ci na, peb teb chaws Nyab Laj nyob rau peb lub niag teem Dab Noog. Nej puas tau paub hais tias cov qab qab yog cov twg? Hnub no tus piav tau ib tug qaib nws kaus mas qab tshaj plaws tag ntiaj teb no, yog no tus ko no. Cov phooj ywg tab tom txhiab qaib no na. Hais rau ib tsoom phooj ywg hais tias kuv ces muaj ib co noog noog hais tias kuv nyob qhov twg no ces kuv nyob teb chaws Nyab Laj na. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj peb lub teem Dab Noog os, peb lub xav ces xav Dab Xos na. Peb nyob lub Thoo Hais no na yom. Hais lus Hmoob ces hais tias nyob lub zos ob no, ces leej twg tuaj ze rau ntawm lub zos ob no ces nug kuv tau ces kuv nyob ntawd kuv coj peb mus ncig ua si. Hnub no ces kuv yaum tau ob peb leej thiab ces peb tuaj mus ci qaib ci os noj li no. Xyoo no yog xyoo 2021, nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj. Es hnub no ces peb tuaj mus ci os thiab ci nqaij noj li no tuaj mus ncig ua si. Lwm zaug muaj sij hawm peb tseem rov qab mus ncig dua rau lwm qhov thiab. Wb yuav yuam kev, wb mus txawv wb tham lus loj them. Tej no ces fiav tsis los poob kiag hauv ces poob hauv tseem tsawg lub poob mus nrad ces mus tuaj nrad ces mus nrhiav ces tsis pom. Hnub no ces cua tuaj loj loj them. Lawv lub cas rau siab tias ntaus tsob ntoo siab tso no mus. Ces cov ib co niag hluas nkauj nyob nram ko ces cov hluas nkauj tuaj, peb tuaj mus tham cov niag hluas nkauj coj mus ci qaib noj thiab. Ci qaib thiab ci os peb noj. Ces no ces nqaij yuav siv lawm na, ib ntsis ces kuv yuav thaij ib qho me ntsis rau peb sawv daws saib thiab. Saib ib ntsis peb yuav noj li cas.